Ok, díomh card agus fáilte chuig Measúnú Leanúnach a cethair. Caithfí gach duine atá ag denmh Gearmáine sin de bhléon é sin dhéanamh agus tá ar fád ag denmh é ar an gauging. So an rang a bhí a gumsa bliana hen go trí tá sib se denmh ag cútrééis se dó. An amhfuil sib sios do Gearmáis le ide Macdara agus an rang eile tá sib si denmh ag an rang chéine an rang atá sibh sios chun Gearmáin anamh lumsa ar an gauging. So sa tréimh se Gearmáise atá leiche ar leataobhdíobh ile. Ok, sin ráte Measúnú Leanúnach a cethair. Mátá ceann héindó trí deanta agat. Cilíonn se sin gohfuil ort é seo a dhéanamh mar se an ceachtainniu. Ach má tá grád níos ís le fáilte sa písa seo ní úsáide é. Tá mar rud ag bhfuil ceann ar éirí wet, cilíonn se sin go mbeadh mé córamh an ceann seo, so bí cínte gach duine gur duine se bhar níthe leis ionas gur bhuaithí sibh an grád is airde agus is féidir, mar b'éidir go mbeadh tionchar ag an písa seo ar do grád deirí. So le sin ráte seo an bailach bhfuil sé san firm céine ag gach duine tuiscúis denna bheith ag an am céine ach tá sé leice amach dúireach mar an ggéine, so tá an nasc an sin, so nasc an sin agus nuair tain si bh seach ar an leathnach feice se go sé fós rainn se fiú gur bé an firm céine. So tá an text le léamh ar an bhfoirm, so má fécinn in meiner Kindheit, agus tá sé le léamh an sin faoin tábla leis na firmice. So brach mu tríd na ceistena i dosach. So conas a chuirtar sios ar an saoil sa díl leachlan sa slucht. So an díl leachlan sin an orphanage. Tar sunraí, conas a chuirtar sios ar an gnáthab go luath ar maidin, so sin an taglaise routine gnáthab. So conas a chuirtar sios ar cad a déine siad. Cad a deir an scéalaí faoine ceachtainna ar maidin, so cad a deir si faoine ceachtainna gach maidin alta dó. Conas a caitheann na páistí na hiarnónta agus trónónta, so sin alta 3. Chuir an scéalaí sios faoi lá speisialta a gcuimhníonn si air, cé na sunraí a tugtar faoin lá speisialta seo, agus cad a dhéanann na páistí óga ar an lá speisialta seo. An sin tá si bhréibriú ar send agus submit. So sin sin a rud. So tá an text an sin, so muna bhfuil se le feiceáil ar leid tá si le léamh inis ar an YouTube. So níl ag dul tríd an text livniu tuis gur Measúnú é. Tá seo tóga as ceacht ón tasta sóisreach agus tá sibh se bliain iní an tasta sóisreach, so tá sibh ar fad in ann de sin. So déna í bhór níhil ná déna í dermid brú ar send agus submit agus